Namkelekile siyaqala. Njengoba sesikwazi ukwenza i-multiplication ukwaphinda-phinda amanani, sizozama i-division ukuba sizohlulisana kanjani. Sobona uba ziyafana kakhulu izinto zokuziphinda-phinda nokuzohlulisana kuba xa amanani a-positive kuzophuma impendulo e-positive. Futhi xa zi-negative zombini kuzophuma impendulo e-positive kwakhona. Thetha uba xa ii-signs zazo zifana kuzophuma impendulo e-positive. Ke nimane nizimisela lo mfanekiso nizizamele ii-sums ngokwenu. Okay, u-8 divided by -2 ngubani? Uba benza uthi 8 divided by 2 bekuzophuma u-4 o-positive. Kuba u-8 uyamohlula u-2 kane kayi-4. Kodwa njengoba i-sign yenani elinye li-negative, loo nto ithetha uba kuzophuma impendulo e-negative. Ke sizofumana u-4 o-negative. Masizame u-16 divided by 4. Ithetha uba u-16 umohlula kangakanani u-4. Izocaca into yoba kuphuma u-4. Kodwa u-16 lo yedwa u-negative. U-4 u-positive. Loo nto ithetha uba impendulo yethu izoba negative. Ke apha ngapha sino-negative 30 divided by -5. Uba besino-30 divided by 5 kwakuzophuma u-positive 6. Kodwa niyakhumbula uba bendithe xa i-sign zombini zifana kuzophuma impendulo e-positive. Loo nto ithetha uba u-negative 30 divided by 5 izoba ngu-negative 6 naye. Ithetha uba u-negative 30 uyamohlula u-negative 5 ngo-6. U-18 divided by 2 ke masimzame naye. U-18 umohlula kangakanani u-2. I-negative sign ayingeni ndawo apha. Loo nto ithetha uba impendulo izoba positive kuba ii-sign zombini zi-positive, uphume u-positive 9 wethu. Ngoku ikhona enye into eyenzekayo apha phambili ngathi bumnandi kancinci. Kuba ngathi siyenza izinto ezimbini apha. Siyamultiplya, siyaphinda-phinda futhi siyazohlulisana, siyadivayida. Uba iyanimangalisa le dot elapha lo mxhaphazo apha, ningabi naxhala kuba iyafana loo nto ngokuthi siyamultiplya. Ke le dot le iyafana ne-multiplication, siyaphinda-phinda. Le dot lo mxhaphazo usetyenziswa kwizinto ezifana ne-algebra kuba kwi-algebra zikhona izinto ezifana nalo x, lo esimsebenzisayo ubonisa uba siyamultiplya. Ke loo nto ithetha uba apha phezulu i-numerator ngu-7 times 3. Sithi loo nto imohlula kangakanani u-1. Siyayazi into yoba u-positive 7 times u-positive 3 ngu-21. Kodwa njengoba elinye inani eli-negative kuzophuma impendulo e-negative, ke kuzophuma u-negative 21 over or divided by -1. Ke u-negative 21 divided by -1 ngubani? I-negative divided by i-negative, ithetha uba kuzophuma impendulo e-positive, kuphume u-21. Iyafana nokuthi 21 over 1. Masiqiniseke ngemithetho yale nto. I-positive divided by i-negative kuzophuma impendulo e-negative. Xa sidivayida inani eli-negative ngenani eli-positive kuzophuma inani eli-negative. Xa sidivayida inani eli-negative ngelinye eli-negative kuzophuma e-positive. Xa sidivayida e-positive ngelinye inani eli-positive kuzophuma impendulo e-positive. Masikhe sizame le yokugqibela ke ngoku. Ngoku amanani esiwaphinda-phindayo mathathu. Masiqale ngasekhohlo, ngase-left, siye ngasekunene, ngase-right. Masiqale no-2 times -7. Apha sine-negative times enye i-negative. Siphinda-phinda i-negative nenye i-negative. Uthetha uba kuzophuma impendulo e-positive engu-14. Sithi ke 14 times u-1. Apha elinye inani li-negative. Ke u-positive 14 times u-1 izosinika u-14. Njalo. Ngoku ndizawuninika ezinye ii-sums apha khona ndizozama ukuniqhatha. Uba beno-0 divided by
negative 5. U0 noba simdivide nantoni engasingu-0 kuzophuma u0 njalo. Masijonge xa siyiguqulile le nto sithi negative 5 divided by 0. Ngoku le nto asiyazi, akekho umntu emhlabeni oyaziyo le nto. Ke ngenxa yaloo nto sithi undefined. Kuba noba yintoni oyidivide no-0 ayichaneki, ayaziwa tu, iyafana ngokuthi 0 divided by 0 sisadivida no-0. Ke i-undefined ke impendulo yethu kuba ayaziwa.